Fáilte, di Idirbhliain ó húil in Gaeltacht na nDéise. Tar agus cá bliain ling I Coláiste na Rinne ceann de forchlárige. Búil le cuid bha cóirde nua, bantain na bheits marachtan de spála, ghlac póir te cuid bha imachtaí, spórt agus trosna, agus banna tú tanga bheits an geol, cultúr agus tanga na Gaeltachta. Ansá I Coláiste na Rinne, há Idirbhliain cónachach, spragúil agus tanamhach chuir le chéile I ggófortíocht le meánscoil san na clás. Tá cuasa lán de chuachláin agus deisna chun spórt agus bríomh agat go léir trí bheán na Gaelinge. Is úntach an taithí é de dhéagóirí cónaí a spála. Tugann sé nefsblách dómh in atmosfér fáiltúil agus cordúil. Deisiúntaach is se an Idirbhliain nualing, can bear fias a baint amach sa Gaeilge, is slí nádúrtha le tá cíocht léthúil. Tugann sé seans úntach doing tarthaí do orcaidán a bhaint amach san uairteist. Bhí míid sáilteas cultúr Gaelach cumá, ceol áráníocht agus ranca, I timpeallach nádúrtha. Glachan na micléin páirt a gcuid mhór imachtaí, trosna agus a síomh áling cos cósta going, banna míad las as an bharige de spórt isce. Mar sin, má há dúla go a gcúrsaí spórt, níl éon cheantanas ar gníomhaíochtaí an sodas. Bhín rudaigh an spórtú le déanamh a gcónaí. Spórt isce. Ladó bór. Kisfe. Imond. Ladó. Haka! Anya gur Pluto? Ceann de bhuaig faointí in Idirbhliain ná an ceol chuir mo chuir an rang le chéile ag deirna bliana. Bhín gachaing I pórtachán in slí éigent. Aistóireacht, I canna, I sein ceol, nó ar chúlstáte, agus is cinnte go mbíonn anachach go beol go hain. Má há saim agat an sanalaíonn nó an dara, banna tú tanna bheits an danscanna bheith bhíonn ar siúlaireacht na bliana, junk couture. Mar chuid den gcórsa, déanna tú maidúil fé le ar na meán, agus beag deis agat scileanna a bhainlas gan aníocht a ghabhlam, le cólacht telefíse á túl. Gachart san áireamh is léir grúntaach an blianaí an Idirbhliain I Coláiste na Rinne. Cur fiasa de chuid Gaelinge, is slí tanamhach agus spríúil. Déanann tú annach chuid cóirde nua ó gachéon áit sa tír. Fáin tú nefsblachas ag cónaí aspáile, agus ní dhéanamh tú de rúd go brach ar an Idirbhliain a catú sa raibh. Go marachtan sa tanga. Le grán an tanga! I Coláiste na Rinne.